Salamat. Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karaniwang nauukol sa uri simula at patutunguhan ng espiritu at sa pakikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita, materya, sa daigdigang hindi nakikita, espiritu, sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan, at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay siyang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng mediuminidad. Ing amanu ning Dios. Gigising ya. King espiritu, king matulid, ampon king anggang katutuan, mupul yang bie alang angga. Dapot, ing ninuman tatanam king lagyu ning dewakan, lagyu ning laman, iti metung yang kasiran. At ing ablas na ning kasalanan, ya ing kamatayan. Ing upaya ampon lugud na nitang Dios, keko yang tanggapan king abak a iti. Pasibayu, ing alang anggang lugud na nitang Dios, kekayu ibabie na. King pinandit a iti, metung a diwa, metung a kapagnasan, ya sa ing atin yung mayakit kekong sablang pakamalan a magobra. King uli na ning kekayung pamisasanmetung, metung a panandam, metung a ugnayan, lunto ya sana ing metung a maunlad a kasalpantayanan a ating tetagan. Kekong sablang atin yung makiramdam talasuyu na nitang Dios. Banal yung tipunan, tulutan na sa nitang mayupayang Ginu. Ibuklat ne ing kayarian banua. Ban king upayang ing balang katau, ing dungdungan na, ing nanuman kalamnan na, dadalan na king kayang panandam. Ing bala sanang katau, atin yung makasadyang tanggap kareting amanung mensahe, idadala da, iapse da deting banal, ban king upayang mitanam la kareng balang pusu yu. Pablasang nuan ya ing atin yung makibalu ampon makiramdam kareting amanu ning Dios. Dapot, mas maigit yang nuan, ing atin yung makakilala, makibalu, makiramdam, mamintu ampon tutupad kareting amanu ning Dios. Uli na pablasang e mu bukud ing makiramdam la, nune patutuan da kareting dapat da ing atin nang katuruan ampong katutuan ing balang panggawa. Pablasang ing tune bini ya ing amanu ning Dios. At nung iti mitanam na karing balang kekayung pusu, manatili ya, mamale ya, manatili na sanang aparagul ye kapamilatan da ring kabiasnan ampon kapamintuan na. Dapot, ding amanung dakal la, ding kabiasnan, ganap la. At alang tuknang ipaganaka da kekayu ing anggang minamayap, matulid, a malyaring galawan ampon daptan ning tau. Nganing ebanghelyo, at gasgas na king kekayung pakiramdam. Ing amanu na ning Dios, nung nanung tenam yu, iti yang pupulan. King uli na niti, nung kekayu yang pagaralan, iti binayang maulaga. Uling ngana ing amanu ning Dios, e ko paipirait ing Dios e pabiri. Samang tenam yu, ya naman ing pupulan yu. Dapot, nung lawan la ding balang sarili yu, ninu wari kekayu ing e pipiraitnan ing sarili yu? Pablasang ing balang dapat yu, ing Dios, iti alang makapanpan. Ing balang galawan yu, panlakad yu, iti kabaluan na ngan. Nung makanyan ngeni, alang aliwang makibalu karing balang galaw yu, nung e mu ing sarili yu. Alang aliwang makapagbante karing balang dapat yu, bukud mu ing sarili yu. Pakatandanan yu, ing tatanam king anggang mayap ampon matulid, king anggang katutuan, nanu man ing depatan yu king lupa yung tau, anti mu rin king Dios iti depat yu. At nanu man gewa ning tau keti sulip, ing sabla nang dapat, iti ating karampatan a kayablasan. Pablasang ikong sablang anak ning Dios, ay atin nang kabiasnan. alang tuknang, gigising ya kekongan. Ing balang dapat, pilit sanang itulid, karampatan king keyang panimanman. Uling kabaluan yu, ing ninumang darapat king lagyu ning Espiritu, ay ating katapatan, ing Dios atin yang ablas kekongan. Ing pangaku na, detang anggang tinupad ampon memintu king lagyu na ning Ginu. Ngana manande ing kayarian banua. Miabie ya karela itang bie alang anggan. Dapot ing ninuman gagalo king lagyu ning dewakan, mamintu king lagyu ning laman, iti metung yang kasiran. At ing kasiran iti metung yang kasalanan. At kabaluan yu ampon kakilala yu, ing kasalanan, ing bayad na, ya iting kamatayan. King uli na niti, mingat kayu karing sablang amanu yu. Mingat kayu karing kekayung pamanlakad. Uli na pablasang dakal la reting ati yung lalakad king lagyu na nitang Ginu. Ipangaral de ing sablang nang kautusan. Magsakripisyu la ampon magpagal la. Nung iti yang kekayung batyawan, king karelang kapagalan, dakal ing tenam da. Dapot e ilangan, dakal mu naman ing karelang pupulan. At atin mu namang mayayakit, migpagal ya, migsakripisyu ya, tinanam ya, dapot king talwing aldo, e ya memupul. Sablang anak na ning Dios, galang ating kakulangan ing karelang kapamintuan. Galang iting bining karelang tenam, ala yang tetagan. Galang iting karelang asikan, e ya matabang gabun. Alang sustansya, at mamitbit yang keni. King uli na niti, ing amanu na ning Dios ya ing tune bini. Malyari yung itanam karing balang kekayung pusu. A malyari yung gambulan ampon sesen ban ting upayang aparagulye iti. At kanita, mayakit ya ding mayap a bunga yu. Dapot, mu bukud ing tau, ing iti makiramdam ya at kabaluan ne ing salitang amanung banal ampon katuruan. Nune dinan yung katawan ing sablang kabiasnan ampon katuruan a kekayung daramdaman. Pablasang dakal la reting ati yung mababatyo a lalakad, alang tuknang, ipangaral de ing lagyu ning Ginu. Dapot ngana ning ebanghelyo, parati la king pamagaral king lagyu ning kabiasnan. Dapot kapilan man, e de darasan ing tune beluan. Uli na pablasang bukud mu karela ing ati yung mangamanu, dapot king dapat alang tutung mayayakit karela. E sana mabibilang ing balang sarili yu king anti kaniting kabagayan. Mingat kayu karing balang amanu yu. Uli na pablasang king uli na ning amanu, mipatutuan kayu. At king amanu mu naman, mipaparusan kayu. King uli na niti, mayakit na sana ding tune bunga yu. Tune malalasang makabie sustansya. E yu kakalingwan, i Kristo ya ing katutuan a wake. At ikayu ding kayang sanga. Dapot ngana mu naman, ing sanga nang e magdalang bunga, e babie bunga na, iti kukuturan na at king api yusen na. Dapot detang sangang magdalang bunga, iti lalu neng gagambulan. Sisesen banting upayang lalu ya pang magdalang dakal a bunga. King uli na niti, tanam na kayung tanam. Tanam kayu king anggang kaburian ning Espiritu, banting upayang e yu apamintuan ing nasa ning laman, at mangibabo ya ing anggang katuliran. Mangat muna ko sana king anggang Espiritu, bang ing Dios ganap yang miyabie ing sablang tula kekong. King uli na niti, salamat nang dakal kekong sablang ati yung daramdam. Milabas ing mesabing pamipasalamat yu. Salamat kekong sablang ati yung megmalasakit, sinaup, tinagun, at mekisanmetung king kekayung pamipasalamat. Nanu man ing ati yung mebatyo a kakulangan, iti e yu bibiling kamali. Nune, ibili yu iting pamagaral kekongan. Ikongan maging metung ko sanang mayap a alwagi. Ing metung a kalpintero, Nung nanu man itang kakulangan, balu ne dagdagan. Itang akakit nang nanumang sobra, labis, balu neng pupuptutan. Ibie yu ing ati yung kagalangan ampong respetu kekongan. Ing Dios e paipirait at e pabiru. Dinan ne ing buri nang dinan. Nung buri yung ing sabla, ing mibili king kayayusan, muna yung lawan ing balang sarili. Ing bie keti sulip, mitmu ya king kapagsubukan. Kabang atin yang pangisnawa ing tau, ing anggang kapagsubukan e tutunan. Nung anya, lalu kayung magaral. Lalu kayung mimingat karing kekayung balang panggalo. Ingatan yu ing balang amanu yu. E bukud sana ing tau iti makiramdam ya. Nune, patutuan yung kapamilatan da ding balang dapat yu. Ditak a salita, dakal a gawa. E kailangan ing magparangalan kapamilatan na ning kekayung pamagbanal-banal. Ing Dios binayang tutula karetang ating masabal ampon kusang lub. At tune makipag-obra king lagyu ning Ginu. Maging mayap kayung kalpinteru. Balu yeng lalarinan ing mesabing sira. Ibie yu ing nanuman kakulangan nung iti karampatan ne man. Dapot, e ko pailabis ampon pakulang. Uling ninuman palabis, iti mibatbat ya. King uli na niti, dakal a salamat king kekayung pamisasanmetung. Marayu't malapit, meyakit ing metung kayu mu. Metung a ugnayan, metung a kapagnasan. Ing lugud sana yang maygit yung bitbitan ampon paragulan kareng balang pusu yu. Nuan la retang ati yung makiramdam king amanu ning Dios. Dapot, mas maygit lang nuan detang ati yung tutupad ampon mamintu king lagyu ning Ginu. King uli na niti, ding kabiasnan, dakal la pang kekayung damdaman. Kuanan yu sana itang diwa na ampon kalamnan, at kekayu yang isimpan kareng kekayung dapukan. Ditak-ditak sana milalako king kekayung kaisipan ing lagyung kamangmangan, kekayu yang ilukas. Bayung pangataung, bayung taung, king uli na ning kekayung pamagbayung. King uli na niti, king lugud na ampon saup na nitang Dios, manatili sanang kapayapan ing balang metung kekongan. Nanu man kekayung tenam, iti yang kekayung pupulan. Tanam kayu king anggang matulid ampon mayap, ban ing upayang itang bie alang angga, kekayu yang pupulan. King lugud ampon saup na nitang Dios, at ing patnube na ning Espiritu Santo, lakuan da na kayu. kalangan. Deng bitis yu pamanakbang, iti yang tandanan. Anak na ning Dios, kutnan da na kayung nung tiningin iyan, tune ala sayung sibul a maluat nang gangeni ya tiyung. E ning oras sabla-sabla, king saglit mitan ku. Talabasang Biblia, e gana-gana anggang ngeni, nung ing lino na ning sibul atin ne kilubyu, ganap neng e mamako at alala sayu ne, alang pasubali, balikbayan, makipag-aral bibliko, e gana-gana. Itang sibil. Ding aliwa. Ikanaku king makuid a pinandit ning kanakung pamangamanu. Kanyaman na, kalino na, ning pekibat mu kanaku. Makananu neng atyu keka ing lasa na ning sibul. Kaisanu meng kaparalanan a gagawa king atin ne kekang talaga ing lasa na ning sibul at iningat me king kekang bie? Makibat ka. Karayu ra ngeni ding keka kutang ku, pati na pamilya ngeni simbit la mu. Ing tune mininum sibul a malino, anggaman kapilan ya ne ne kakaung. Lalung makaibie ing basu tatalnan na. King bawang inuman iti balu na ya. E king pansarili, igit at igit la. Deng mawang inuman, ariri na na lang. Ing pakikuanan yu, ing sibul a atyu. Keluat ning panaun, pilan ning banua yu. Pane ing panulu na, kaleldo lalut yu. Telaga ne ning Dios iti tandanan yung tuntun ding bitis yu at kakilub-kiluban. Lulwal keng asbuk yu, puros malino yan. Mismung pamilya yu, tilang karakayan. Tumibet, kumayap, kasalpantayanan. Darapat manyaman nung kakilala mu, karungut ming sibul, basu tatalnan mu, kakilala ing sabla, iti yan balu mu, king kapakanan na ning kapanualan mu. Ing buri kung sabian, e ne pakilala, karagul na balen, e ne daratang ya, sibul a malino, ban payagus yu ya, kaybat yung depatan, anibersaryu linto ya. Nanu ing pangarap a kekong kailangan, nanu yang modelo ing buri yung gawan, sibul a atiu, tanam na kong tanam, e ko makabunga anggaman kapilan. Pitaganan ye ing nanung pisabi yu, malama nung kulan, keng ening kutang ku, mamagus ya ing sibul, nu ko ngan painturu, e ko sa mabibigu nanu agawa yu. Kenda ko kukulkulan king kapanualan, nung nanung gawan yung sibul yung inuman, nung e na kakau iting kakung aduan, at makapalto kong lalung pakinabang. Len yeng balikbayan yan bayu me ko ya, ginulut miyabe ya, bering pamilya na, at ining yan ama, nung iti ninum da, retang keyang daye, karin da na dela. E ya migkunwari, kapatad yung dintang, angga ring mininum nang pamilyang itinan, gewa reng tungkulan, kawe ra dimdam, kapamilatan ning kasalpantayanan. Menatiling lasa ampo pang sustansya, pali na ning aldo, iti e dimdam da, ala lang legalig ing kau a bera, uling tineng sibul, mibat king mularam. Nanung keyang likuan, e ne ku mu ididuang, kapamilatan ning bibubu yeng gawan, ikong opisyalis, gastus na maragul yan, agyang e ko memun, gewa yu nang makanyan. Nanu ing pekibat ku, nung iti dimdam yu, sige nung Makanyan mu rin sumaup ku, e ko mibilia, o kamapinayan yu, kapamilatan na lino ning Sibulung. Nanu ing natas na karing pamilya na, akung mengamanu, bayu ginulut la sabla nang pamilya, iti yang tutu na, minye yang palatandaan nang karing bie ra. Anak a babai, pakiramdaman mu, bisa ka te bisa, ing kakung amanu, king aldo ning bukas, ding sablang anak mung menamdaman la ngan, mabayat masolung. Sige ing panalangin, yang pilit mung gawan, bisa ka te bisa, matni kung sasabian, tutu ing asawa mu, agad na kang lakwan, inya nung malyari, e mu kakalingwan. Ngeni ing gawan mu, keka ating buri ku, maragul ya iti, ti pakayamanung, bisa ka te bisa. Kanakung berbalan, babaye nung malyari, tanggapan na la mu, kaybat dang mengasakit deng anak mung dakal la rin king atyan ning sakit dang. E ra maibug, alunasan deng biasa, bumawi ka. Bayu ya mako ing kekang asawa, atin kung buring pakisabi keka, kailangan pa mu ing muktut kang pasibayu. Manangis yang kapait-paitan ing anak na. E ku na pu agyu, agyu mu. Gamitan me ing kasalpantayanan, ing sibul makalele ka. Yang munye karangalan keka ing anak mung talwi mung ibuktut a yan. Istung gewa mu rin, ing katutuan sabian ku, deng kekang bitis, e la bitasang mangasnang alikabuk keng gabun. Dapot, pagsadyan mu ne ing pamaglako nang malagwa ning kekang asawa. Dinatang ing panaun, ding anggang anak na kritikal a kondisyun king karelang kapanamdaman. E ka patutula karing kekang anak, agyang maragul ing akit mung kanawang karela, ing talwing diling ibait mu, kenya ing kekang karangalan, kenya ing kekang kanawan, kenya ing kaunlad na ning kasalpantayanan. Maniwala ali ka keng kamitas. Nung matas ka ngeni king luklukan, mas mitas ka pang lalu keng luklukan, pangabait meng talwing anak mu. Mibule-bule ya. E ra ko ibili king ablang, singilan yu ku, sabian yu king Dios, e ku tutung apostol a magmalasakit kekayu. Pakikwanan mung ipalual me ing anak mung talwing a yan. Pibabata ne ing sakit. Nanu pu ing gawan ku? Basta't manaya ka king takdang oras. Dinatang ing panaun, mete ya ing keyang asawa keng kritikal a kondisyun. At ya sinabi na, talagang e ne bisang muktut. Oneng pinilit ku kaya, kailangan ibait me ing talwing anak mu, uling yang munye karangalan kekayu. Dinatang ing panaun a pibabata ne ing sakit, ing e gana-gana. Dinan keng metung a timbang olewo. ya ing papainum kung tunggal ditak, kabang atiu yu keti. Inya ngening makonong gumulut, bayu nga balu ing pamanuparan, ing kasalpantayanan, pakisabian da kayung patutpuan da na kayu keng sibul a malino, nung mininum na kong anti ila. E la metakut, e la megadua pilubluban gewa na. Inyang dinatang ing takdang panaun, ding anak na melitis la ngan Amerika. Balang mituklu king entablado, manikwa lang karangalan. Ing anak nang talwing pepabait ku, ning babai ngan e na isip-isipan kaya ya tuklung agila. Inyang dinatang ing takdang panaun, minarap na la king dapat dang pahirapan ding anak na. Maragul yang dili galal ing anak a pigkakasakitan na, o ining kayang pengari. Maygit karing pila nang kapatad, maygit yang tinanggap karangalan. Eni, makanyan kung mengangas a ing karelang pundasyun ding kekong sarili, mibalaus ya, e ko mabigu, e ko mibili king kamanayan. O ining kekong kapatad. Bayu ginulut, pekisabian na la uling balu no retang aktang mikana karela. Manibat ngeni tumipun tamu. Iko ngan ngang anak ku. Itang anak a beit na ning kekong kapatad, matas de yang dili ranggu karing anggang anak na. Halos ding anak na, doktora la ampong doktor. Ya ing tinas na ning presidente Amerika, ing bungsung anak na. Ya ing diling ating karangalan. Nya mengutang ku ngeni kekayu, nung tutu ing mininum na ko king sibul. Uling nung mininum na ko king sibul, ala na kong katakutan a kamatayan. Ala na kong katakutan a e miyabie kekayu. Ala kong e apakay a pamasakit, uling ing sibul kayabe. Kapamilatan na ning kekong kasalpantayanan, ing maniwala, kayantabe na ing e gana-ganang pundasyun na ning Espiritu Santo. Uling e yang maniwala ing balang metung kekayu, nung ala ko saksian a maragul a kalam ampon upaya, ing katutuan sabian ku. Nya mu manatili ko ken, makasaksi kong mangaragul a amanung pagkalub na ning Espiritu Santo. Dapot titikal ko pa. E ko pa biasang takbang. E ko pa biasang takbang. A masalusu, kailangan makapraktis ko mong anting sundalus. Nung tutu, ikayu, talapanwala na na kayu, sibul, atin namang ing dalumdum datang ya, ati sulu, bayan talanan. Kailangan modelo na kayu kareng e gana-ganang tatakbang king dalan deng malilili. Kutang yu na mu king kekong sarili nung atatay yu ngan. Kutang yu na mu nung apibabata yu ngan deng anggang tatakbang king dalan king kekong pamaniwala. Isulu atatalan yu neng asusuluan yu ne ing dalumdum mismu king kekong sarili. Yan ing pagaralan yu. Kasalpantayanan e mabayat, potang biasa yang gawa ing tau. Dapot mabayat ya ing kasalpantayanan, nung e biasang makipag-obra. Ing kasalpantayanan, e nya utus, kapamilatan ning kayang pamaniwala. Uling ding alagad ing autus da ing karelang kasalpantayanan a pepanuanan na ning Ginu. At ding anggang tinuki king aldo ning napun. Antimo ing babaing kegasan daya, katulad ne nitang pamilya na ning kekong kapatad, tinggap ne ing masakit, tinggap ne ing manyaman. Dinele ya king Ginu. Babai, kilub na ning 12 banuang kekang kayagasan daya, e ni mu rin kinayap ka king kekang kasalpantayanan. Ninu na mu kekayu ngeni nung atin yang masakit, pamilya, iya, asawa, anak na, kakayap de king kayang kasalpantayanan. Agad-agad, sabian yu kanaku ing katutuan, nanu ing mayakit kekayu sibul a malino. Misan tutu na ing atas na ning Espiritu Santo, e ku maibug tanggapan. Doktor, medisina, doktor, medisina. Malagad lang malagad detang meyakit a mabilug a kumpiyansa king ing sibul disan da ne, mamagos yang alang tuknang. Bagya ya mu sakit a kuku, doktor. Ing kasalpantayanan, istung autus yu ne ngan a bibie na itang buri yu, panualan kung espiritista na kayu. Ampon ing sibul atin ne kekayu. Pagaralan yu ding kanakung amanu, uling maluat la nang abe-abe king kapatiran na ning kasalpantayanan. Ing dadalan king asbuk da ring medyu minidad, surian yu at pagaralan nung ating laman. Mamuunan lang bie ren king uli yu. Alang medyum a magpasubaling bibiruan na ing kayang tungkulan. Uling alimbawa, menyawad kayu a komirinan ning mipatanan. Medyu minidad. Ing kasalpantayanan yu, pamaninum yu king sibul. E ko pa lubus milako, e ko pa lubus milako kau. E ye pan talagang alasa ing tune nang lasa ning sibul nung nanu ya king keyang pamanagus. Ren, sasabian kung tapat, gugulis a king publiku. Ing anak na, ding anak na, asawa na, at ya, alasa ra ne ngan ing sibul. Anya alang mapait, ala nong katakutan a kamatayan. Ding dayina na ning kekong kapatad, e ke pagmaragul kekayu. Makatanyag la ngan king karelang pamaninum king sibul anggang ngeni. Bayu ku meko karin, pepaulian ke keti ing kapatad yu, telakad ke pa mu ing sentro bayung Jerusalem. Inyang mitalakad ne ing sentro bayung Jerusalem, muli na ka gamit, muli na ka, kailangan na ka ning sibul, ning sulu, ning dalan, e malyaring e ka muli. Mitalakad ya ing bayung Jerusalem, kapamilatan na ning pamibekut da ring mapilan karin. King lagyu na ning kekong pamaniwala, e na kabud makiramdam. E na kabud nung mipapepaulu kayu, kinosulta ko misan kaybat e tinggap itang kaburi-burian yung lasa, ay ainum yu king sibul. Ulay na ko kareng doktor, o iko pa mengutang king kekong tanungan, nung nanu mu ing pepainum na, dakal la ring meprubang kinayap king sibul. Nya ikayu panabilin ku, matua na kayu magsimula at e na magsimula, pakamalan ye ing sibul. Nung darasnan na ko ning darumdum at isulu. Nung pakikuanan yung lumabung ko pa, lawen ye ing dalan nung malinis ya. Tuntung ko kagulutan da, ban ting upayang tumibe lang anti kayu. Mayap a oras, do kayu, manalangin tamu. E na kapit. Ita, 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 e mu ne lalako laman ya, ing maragul. Kumakaketang Revelasyon. Ay, atsu. Kadua. Revelasyon. Revelasyon. manibat king kalual mu king tabernakulung ini, o ining sibul. Minum kang atlu kayaldukan kalual mu ken. At ing mitagan ibili mu keng metung a boti, kaybat atin na ka keng pamanyulagpong, miminum kang tunggal kayaldukan. Ini yang kekang maging panulu. E mu papaintunan lubusan king kekang anak ing magagawa kanaku a gagawa ku king kapatad mu a gawa keka ya. Ing tutu nung e ya tatau keka, e ne magserbisyu. Uling ing bie yata na ning medium, ila ngan katumbas da bie. Pamagkamalinan nita sesyon, alimbawa, e makasadya ing mangailangan, agyang makasadya ing medium ing dad, maubsisa. Uling ing anak mu meniwala la, ing anak mu meniwala la anggang ngeni, pakinabangnan mung maragul. Panayan ku la detang amanuan mung paratang mu karing kapatad mu. Uling mengaku ku karela, at aku na ing balang manintung pangkaganapan da, at saupan mu pa karing kapatad mu. Patnube ku yang pipapatinta ini, patnube ku yang mangko kekayu. Ika mu nya minanda mu ka. E na ka magbilad, e na ka magmanewu. Megbilad ka, megmanewu ka. Mekapangan ka pan dita kabawal. Ini, inuman me, gisanan me, gakisa keka, king kekang daungan. O, king lagyu na ning Ginu, dalanan me ing ebanghelyu, manalangin ka pa. Paniwalan mu't salpantayanan, ipakat me kasalung kumayap. Bangalan me. Bangalan me. Bang kanita, isibul a malino, kauli na, kapatintana ning kekong panata, milabas yang masikan. Ing kekong anibersaryo, king metung nang kapatad mu naman. Anggang mekainum masalese ke sibul, anggang ngeni e la misakit. Kakayap, Dios ko, ilaut me yan, nanumang ligalig o kaligaligan, king karelang bie. Dios ko, ilangan, lasa na ning sibul, dati pung payagus yan. Ginu, ing anak mu, ngening magbalik nang bale ne Jerusalem, payapang mirasiyang, itang keyang gamit ning meto iglesyang lalu me pung itas king katungkulan nang aibie neng sabla king keyang serbisyung Dios ko ing kakung aduan. Wengan iti mawa mung karelang panggalo, ring anggang anak mung pating mamalale king anibersaryong sibul e mamakong babie mu karelang, o ining kekang anak, angga pamilya nang, yan pung mayanamang, yan sibul magus yang, alang manamdaman, metung man karelang. O ini pu ing danum, e ne danum ginung, metung ne pung lunas, sibul a atiyung, kabud inuman ne, anti yang migpilu, bakala na Dios ko, sikanan na pu mako. Kapamilatan ning pamaniwala rang anak mung mitipun, ukul king anak na, muning kapanwalan, ipakit mu kaya, ala pung panamdam, ay tiyan kamtanan, tanggapan mu Ginu, ding panalangin kung at panalangin na pu niting balen mu, sibul a karinan, ala sa reng anung bilang dang pabakal, kapatad dang atiu. Ditak nang panamdam, santuaryo kalual nang kabud pu minuman, muli ya bale nang sibul a malino. Tine pu daralang karing keyang gamat, ya nasa munyeka. O ini, dalan meng muli. Kalual mu keng kumakang basu. Inum kang atlu kayaldukan. Intagan mu pu at tambay ka mako. Kalual mu keng bale mu, miminum na kang tunggal dita. Mayap a oras. Aligan ku, asaan ku, ing sikanan at kapayapan, manatili yang kayabe mu, anggana karing pamilya mu. E mu na aduan, e mu na sabian kanaku, balu kung atin na ka makaproperang sidya mu bayu ka miras karin. Ing Dios ablasan na. Nung ing Talu Sentro apatalakad me, deta pang metung a milyun a kasuntungan na ning kekang kapagalan king pamanyawad mu, e ka mabigu. Atin no pu, atin no pu, amu. Sabian mu kanaku, atin no pu. O, dimdam ye ing kapatad yu. E na ko lulungkut, ikayu man ding anggang kekayung dapat aibie, gawan yu. Mayap a oras. Mayap a oras, mayap a biaye. Kalaman pu, kapayapan, ing pagkalub keka. E na ka palulal keng kapalikan yan. At e na ka pamiminum agyang nanung danum a marimla ampong ating alkahol. Kapayapan ampong kalam. Libre kang mangan magpakapsi keng e mu karni ampong alang mayumung masyadu. Kape e ka miminum. Dakal a salamat. Miras kang kapayapan king lagyu ning Ginu. Anak a lalaki, ing tanang buri kaku. Balu kung atin kang buri kanyan. Nanu, e ka pa makasuelu king atsu tinggap mu? Good morning. Tinggap mu ngan ding anggang binie kung babala keka. Ini, e ka pa makasuelu, paragdag mu pa. Nanung buri mung aduan? Maygit kaniti, tanggapan mu pa ing karagdagan, at e ka magkasakit, alang-alang, nanu ya? Alang-alang king kasalpantayanan. Ita ing planung babie ku keka, e me kakalingwan. Alang-alang king kasalpantayanan, ing atsu king pusu mu, buklatan ku ngeni. Sinabi mu, e ra ka inaus, linapit ka. Ibie na ning Dios ing karagdagan. Ing bale yu, mikaplanu yang masanting. Milako na ing kalibakan, milako na ing sisti, sitsit da ding e gana-gana. Ganakan mu ne man ngeni ing karagdagan na ning pamilya. At ditak nya mu pisobsoban ye, ikaw mikapatad. E ne masyadu pa mung pakasanting ing bale yu, ing pasantingan ta pa mu ing tabernakulo. Pangaintindian mu, balu kung balu mu ngang pangalkalan den, kalupa na ning metung a pengari yung atyu naman king aliwang bansa. Ika, sinabi mu, dakal a salamat. Magbalik kang kapayapan, anak. E ka miminmang kaya nanu ngan ating alcohol, e ka masyadung makamsi keng makiasin, at pakikwanan mung mamangan ka, medyo matabang ing kakanan mu, ampong pepabuluk. Yan ing panabilin ke. Ing e gana-ganang pangarap mu, mengaku na keka, ikua mu na, tinggap mu na, kapamilatan ning kekang kasalpantayanan. E pa yan, potapang magpamilya ka. Dakal a salamat. Ngeni, e na nakadinan panulu, masikan ka. Potang dinan da kang panulu, mamiasa ka. Agyang bagya ka masakit, "Apostol, uluan yu ku pu." O, kailangan balu meng uluan sarili mu, uling miminum ka king sibul. Ala ku pang pengakuanan kekayu, ing meusisa ing pangaku ku. Kilub na ning kasalpantayanan, anak ya man ning matua. O reng deng pangaku keka. Yatad da kang kapayapan king lagyu na ning Ginu. E ka pailigali. Bayu kang ako, manalangin kayu kilub ning tabernakulo, ing pengari mu ampon ika. At saka ka kumakitang similya, pulisan me ing kanuan mung yan, ing likud ka. Kapagnasan mu, tanggapan mu. E ka magmaragul, e ka magmatas. Iya ing panabilin ku, gali re ring tau yan. Istung mikaitin la, suslag po la. Nung mikaitin la, e no mibalik, ide lupa ra. Ika balu ku e ka makanyan. Bagin ding kekang kapatad. Payabut mu yan. Kailangan mapagpakumbaba, maganaka, maamu, at maalam. Kanita ing Dios, dalu na kong itas. Ninung makasabing apatalakad ya ing bale yu? Ninung makasabing miras kayu king masanting a kaparlanan? Muna ing Dios, kadua i Santiago, pangatlu i sibul, pangapat kayu. O yan, tinggap yu, ikayung mikakapatad, inggang linya na ning kapakinabangnan king pamanggabe nang Apostol Santiago. Nya, sinabi ku kekayu, e ra ku wari nang gintu pilak ngeni, dinan da kayu king sarili yung kapakinabangnan. Mayap a oras. Sige. Mikaluguran kata, manbat ngeni. Yan ing pangaku keka. Parati kang miminum king sibul, mayap a oras. Salamat. Deni la ring banal kung katungkulan. Ing kasalpantayanan lalto yang mabayat potang e ne balung gawan ning tau. Ing dake na ning kasalpantayanan. Dapot potang balu neng gawan ning tau ing kasalpantayanan, telaga na ning Dios, sibul, a malino, kapamilatan na ning kayang upaya, ing buri nang sabian, nung ating mangailangan o manandaman kekayu, manalangin kayu, yutus ye ing kekong kasalpantayanan, pasibul yu ing kalam at upaya karing keko sarili. Munang-muna, ing pakikwanan yu, lawen yu reng kapatad yung magkapilit gagawa king e gana-ganang kaunlaran na ning kasalpantayanan. Ing mag-maintenance keng kekong anibersaryu. Kabud na na peparatang ing sikanan na banua-banua. Nanu ing akakit yu ngeni? Nanu ing tatangalan yu ngeni? Pamilya na ning inaus ku, pamilya na ning ati yu, siping yu. Uli na nitang karelang pamagimbut king anggang mangayap, king pamaninum da king sibul a malino, e la kamamalan anggaman kapilan. Kapatad yu ngayan, saguli namu. Dela ne karing doktor ding adua nang anak, sabian da ding karelang appendix, malulu la. Dirinan da na la mung panulu at saksakanan da na la mung pakapata. Aisip na ning kapatad yu, ala yang dapat ikaligalig. Mikonsulta ya, inaus na ku. Sinabi ku king kekong kapatad, ala lang masakit ding kekang anak, ing masakit da acid. E mu pabangal a atian, uling ala lang masakit. Ing kasalpantayanan mu, ya ing mumutus keka. Agyang nung wari sana keng metung a manandaman, agyang atin ya sasakit a prinsipal king kayang sarili, akakman ne pang ibabawi ing kayang sarili, dirinan ne pang metung a panamdam a maka-Dios at makatau ing kayang kapaniwalan. Mayap a oras kekongan, ikongan pakamalan da kayu. Ikongan kaluguran da kayu. Makalapit kongan kanaku, maging karing kanakung panalangin. Uling yaku ing mibiling katiwala, kapamilatan na ning sibul a malino, dalan at sulu e gana-gana. Apostol Santiago, manatili ko sanang miabe-abe, a metung a panamdam ikakalugud. Panamdam na ning metung, panamdam ye ngan sana. E ko mitutulakan king sanumang obligasyun, babai at lalaki. Dimdam yu nandin, itang dakal a tenam, dakal ya pupulan. E sabian aku munye na kung makanyan, sapat ne iti, ala kung pera. Ing isipan yu, atin ko pin perang gastusan a ibie na ning Dios, karas king kekong panata. Banal a pangaku, karing balang penandit, ing banal nang bendisyon ning Espiritu Santo, at i Apostol Santiago, lakwan da na kayu. Muna, iabut ku pu kekayu, kapatad ku. Muna kareng manungkulan keni, pu kawanan, lalu na reng kakanta. Dakal a salamat, dening kaildawan ne sa kekatang kapulungan. Ing sabian na ngan pu ing Espiritu, tutu ngan pu. Matapang tamu mu keng kasalpantayanan tamu. Istung keng kasalpantayanan, e ka tatakut. Uling ing Dios, mumutus ya keng sikretu kekatamu. E ko tatakut nung darapat tamu. Yaku ketang minunang aldo, matalote ku. Ing Espiritu Santo, ing panayad na kanaku, alinglangan ku. Uling mitakutan ku keng kanakung sarili. Pero inisip ku, kayabe ke ing kasalpantayanan ku. Atin ku parabia, ing pisubli ngan, ing sabian na ing Espiritu Santo kaku. Sinabi na kaku, ing e na ka magpirmang kontrata. Tutu pu ini. Nung ala karin ding kapatad mu, karin da ka sulapo, ana. Minisip kung banayad, makananu kung sulapo ing Espiritu Santo. Ala na ku mang pakpak. Magal ku nung o karin na ku sulapo. Makanyan naman pu uling ing kasalpantayanan, magtibe tamu, e ta alinglangan. Metung kekatamu, e ko tatakut. Ing Ginu, ampo apostol, e na kata paburen, uling akakit na ing talasamba tamu king Ginung Dios. Yaku inyang atin na ku Amerika, sabian ku kekayu. Deng anak ku, ala ku pang dokumentu kanita. Makananu kung akua ding kanakung supling? Aku man, ala kung dokumentu. Makanyan man, gebayan na ku ing Espiritu Santo. E ka tatakut, ana. Turu ke ing dalan keka, ngana. E ka malili keng turu ku. Menwala ku keng Espiritu Santo, keng apostol. Siniknangan ke ing kanakung sarili, ing yaku atin na, makayusu na ing amunesti kanita. Makanyan man, pauli na ing kanakung tosu king kanakung sarili, mekisawa ku pa. Inutus na ku ning Espiritu Santo, isipan yu, e na istu ing sinabi na kanaku. I-divorce me ing asawa mu, ana. Divorce ke. Kaybat keng dinivorce, papanintunan na ku nang mangasawa. Nung ikayu, mimisip kayu ketang matsura, e pu matsura ing tiru na kanaku. Turu nang Apung Agu, kintan ke ing tagumpe. Mekisawa ku. Kabud mekisawa ku, malisus ing asawa ku, sinabi na, petisyunan da na ka, ana, ali mu ku. Uling aku atin na kung dokumentu, sinabi ku, e ali. Diin mu kung pariminggu aku, paramisip ku. Karas na ning pariminggu, kulitaan na ku na naman. Ing sinabi ku, nung iya sasaup ya. Sinabi na, sasaup ku, ana. Nung makanyan aku, lugud na ning Apung Ginu, petisyunan mu ngan deng anak ku. Uling itang aisa ku maganaka ya. Petisyunan mu ngan deng anak ku. Ikami ngan adua. Ang sinabi na ning Espiritu kaku, metung adua ngana paratang ku, ana. Mipaltutu pu ita. Purmeru metung, adua, adua. Tutu ngan ing sinabi na ning Espiritu Santo kaku, mibata ka, ana. Mibata ku king kasakitan, Dapot, megalinlangan ku keng kanakung kasalpantayanan. Masakit. Masakit ing delanan ku, pero makanyan man, menagumpe ku. Pauli na ning Tayu dang Apu Gagu ing menagumpe ku. Angga yani, 38 anyos na ku king Amerika. Upauli na, sabian na, uling yaku ninum ke ing sibul, e ke ke linguan. Umpisa pa ketang minuna sentru ampong ampunan. Pota isipan yu, kabud na ku mu ipalaguan pwersa na ning ampunan. Dinan na kung kategorya ning Espiritu Santo, inyang patalakat ke ing ampunan karin. E ku bubulad. Ginawa ku, alang salita. At ing Espiritu Santo, ing Apung Ginu, ginawa ne man alang salita, patutu ya mu, gewa na kanaku. Inyang akua ku ngan deng kanaku supling, sinabi na ing Espiritu Santo kaku, tinggap me ing tagumpe. E pasalamat ku king Ginu, ampo king apostol. Angga yani, ing sibul, pepainum ku ngan karing anak ku. Angga yani, inuman de ing sibul tagumpe. Ening menagumpe kayu eni aku. At iko ngan keni, e anggang e ku luguran, ing kasalpantayanan ku luguran ya mu aku. Nya ini naman, ding anak ku, liguran de ing kasalpantayanan ku. Nya ini naman, ing pakinabang kakamtan da. Dakal a salamat king Ginu, angga na keta supling na ning kanaku supling. E ke pagmaragul itang apu ku. Milyun-milyun na Pilipinu king Amerika. Balu ku ya mu minta keng presidente na ning Amerika. Itang amanuan nang bait me ana ing talwi pa, managumpe ka ana. Tutu pu ita. Alang karakal a magaral. Ala pang anti ita keng eskwela. Uling penuanan ne ning Apung Ginu. Mengaku ya apostol, dinan keng kabiasnan ana. Tutu pu ita. Grade 7 ya, mig-passing grade yang grade 10. Pabulan mu, mig-passing grade yang grade 12. Mekatadua ya minta king presidente na ning Amerika. Uling matalino ya. Eni, e na ne buring magaral keng eskwela. Kaya niyang bale magaral eni. Tutu. Biasa ya penuanan ne ning Apung Ginu ampo i apostol. E mebigu itang kanaku supling. Kimtan na ngan ing kayang ligaya. Binye na ngan, mete ing asawa na. E ka katatakut, ana ing Espiritu kaya. Dating aldo ngana, akit da ring malda, ana. Tutu ita. Kabud deni, ninung sumabi keng bie na. Metung yang mebalu, patalakad yang aduang apartment. Eni, biasa la ngan deng anak na. Pauli na ning kasalpantayanan ku, angga ning kasalpantayanan ku, kading anak ku, pakinabangnan da, angga yani. Mag-aral la ngan, mag-obra la ngan. Ing sibul, e memula karela, deng anak ku. Masalese la ngan a obra, ing kasalpantayanan dadala re. Nya, deng anak ku, uling minum la king malino sibul, angga yani, sibul ya ing dadala ra. Dakal pung salamat. Hello po. Tahimik la po. Kumusta yu pu reng siping yu? Sabian yu pu, hello. Hello pu kekongan. Kasi pu masyadu tang tahimik. Ne pu. Istu pu kasing tahimik, kadwa ya pung bagay ita. Ne, serious, ampong ating kapigaganakan. E pu makanyan. Sana pu pibatan yu ku pang 15 minutos pu. Ne pu. Uli pung mamalita ku mu kekayu, e na ku pu magsalitang dakal kanini. Ing pung kekatamung meging activities tamu pu, Kapampangan nang bahan ta mabilis. King kekatamu pung milabas a pasalamat, pasalamat ku pu kareng sablang kapatad a magmalasakit, magumpisa pu karening mangaintang, kayanakan, mangatua, at anggana pu karening kekatamung kagalang-galang a opisyalis na pu ning Sibul. At king pung kekatamung pangayari o pagpasalamat tamu pung 47 banua. O yan pu, ikit ta ne naman pu ing tagumpe. E pu makalingad kekayu, karing kekatamung panimanman, deng meging bisita tamu, dakal la pu. Bakit pu meging dakal la? Kapamilatan na pu nitang kekayung kasipagan. Ikayu pu kasing taga Sibul, masipag kayu pu e, masipag tamu. Ne pu, alalakad lalu na kareng kekatamu pung kapatad a magpasalamat mu naman. Kasi pu, uli na pu ning tema, nung nanu ya pu ing tenam ngana, ya pu ing anin, o ya pu ing kekatamung pupulan. Nung e tamu pu tinanam a sipagan kareng kekatamung mapilan a kapatad, antimong kalupa tamu pung talasalpantaya, e kasi pu nung e ka pu kanu tinanam, ala kang pupulan. Tinanam tamu pung dakal. Ala tamu pung abalitan mu namang anibersaryu, lalu na pu reng anak tamu, pupunta la pu. Nung e la pu munta, ne pu, agad do pung ti-text, munta kayu pu, ikayung taga Sibul, lalu na pu ngeni atin tamu pung kapatad a magpasalamat, bayung Jerusalem, keni pu king Sapang Bayabas. So, iyan ngan pu, nu, iyan ngan pu menibatan king kekayung, king kekatamung kapagalan, kasipagan, katapatan king kasalpantayanan. Iya pu ing kekatamung meging tema, bakit pu midala ya pu keng Sibul. Ing Sibul, nung lawen taya pu, maging keng piyakitan, ne pu, keng material a bage, nukarin taya pu bage agagamit ing Sibul. Maging king material a bage pu, agagamit tayang inuman, agagamit tayang paglinis. So, ne pu kasanting ing kekatamung meging tatak, Sibul tagumpe na ning bie. So, ing Sibul pu, metung a taung mau a malyaring mangailangan king kabiasnan a turu na ning kekatamung Ginu, a milapit king Sibul anggang ngening panaun a iti, a magobra lang alang patugut. Nukarin taya pu akua ing diwa na ning Sibul a binie na kekatamu ning Dios? Sabi na pu ding banal, banten yu ngana ring kekong sarili. Uling ila pu ring mumuna tamung kalaban. Palagi ku pung sasabian, ing kekatamung sarili, ya pu ing mumuna tamung banten. Aliwa pu yaku ing babanten yu, nune ing sarili yu, banten ya pu. Bakit aku pu sumabi kekayu? Uling ikayu pu ing maigit a makakilala king kekong sarili. Nung maging tapat tamu pu king kasalpantayanan a kekatamung liban. Maging ding apostoles kanita, a kayabe nang maglakbe ning kekatamung Ginu, dinatang ing metung a kagunam-gunam karing apostoles. Anya pung maglakbe la king dayat malat, dinatang ing unus o ing bagyu. Kayabe ta ne pu i Kristo, kayabe da ne pu i Kristo. Bakit ing metung a alagad migaling langan ya pa? Matudtud ka pa, ngana, lumbug ta na. O nanung kapigaganakan mu, ana? Anyang gisingan de pu ing kekatamung maestro, ing dayat malat meging tahimik ya pu. Kapamilatan na ing meyakit antimong unus, ing kekatamung lalakaran a bie, antimong metung a makapatayid king kasalpantayanan a iti, paminsan-minsan atin pung daratang kekatamu, king bie tamu, maging king personal tamu pung bie, na apagsubuk na dapat tamung labanan, na dapat tamung labanan ating katapatan, ating katapangan, ating kabiasnan. Uling nung ding kabiasnan, kawani la pu kekatamu, ding maging pagsubuk a reni, ya pin ing maging tanda a mikawani tamu. E pu makanyan. Potang e taya pu alabanan ing pagsubuk a ini, ninu pung sisian na, ne pu, ing tau? O tana e na sinabi yan. Mu pin ing kapigaganakan pota pung datang ing alinglangan king kekatamung sarili. Makanyan mu naman pu, masubuk at masubuk tamu. Anya, kailangan pu ing sarili tamu, palagi talang sasadya, ala yang keliwan karing sundalus, king aldo ampong bengi, makasadya lang ausan da nung nanu man ing peligro. A katulad tamung magobra king kasalpantayanan. Alang patugut pu daratang kekatamu ing obra. Alang bengi, alang kapitangan bengi, matudtud ka man manyaman, gisingan da ka. Anya pu sana, kaluguran a kapatad king kasalpantayanan, patutuanan tamung king sarili tamu ing lino na ning sibul, manatili angga potang lumwal tamu king kekatamung lugar a ini. E mu pu bukud keni, mayakit tamung antimong kalupa ku ngening tatalakad king kekong piyarapan. Maging karing pamangamanu, sabi na ning banal, maging maingat tamu. Uling pung ding miminum ampong mamangan, e la pu paraparehu king gradu itamung sablang talasalpantaya. Maluat na pung panaun kapagaralan, dapat ding banal, ulit-ulit da pu, simen tamu itang laman, kawani taya itang dui. Ba tamu pung lalung maigit maging matibe. Ing Dios pu bibie na ing karagdagan kekatamu, maging tapat tamu. Itamu ngan pu, dinan na kata ngang karagdagan, e mu pu ing kekatang pengari. Mu pin, maragul mu pung bina ing mipagkalub kaya. Makanyan mu naman, potang itamu maging tapat tamung lalu. E pota pu, kalupa taya namang metung a maging puwersa ing kekatang pengari. Itamu ngan pu, puwersa na katamu ning kasalpantayanan, malati ya ampong maragul ing kekatamung inambag, maging puwersa na katamu ngan. Ing pangarap king kekatang kasalpantayanan a ini, e ya mu pu metung ing migpangarap, nune itamu ngan sablang talasalpantaya. Ini pung kekatang pangarap a ini, e ne pu kekatamu nune kareta pung anak tamung mangaintang aren. Ila na pu ding magmalasakit ampong magmasabal. Ing kasalpantayanan pu pasulung ya, e ya payatras. Ing kasalpantayanan pasulung pu, ing kekatamung pamagaral pasulung ya. Anya sana pu maging sadya ya ing sarili ketang panyulung a buri na ning kekatamung kasalpantayanan. Mumunlad ya pu ing tau, mumunlad ya ing kabilyanan ning tau, mumunlad ya naman ing kabilyanan ning kasalpantayanan. Dapot ing kanakung paganaka anti ya pu kanin a masasabi, ing kababan karing kalupang tau, ya pu ing kekatamung dalan. Ninuman pu kekatamu, mipapagrespetu tamu. Ninuman kekatamung mikakapatad, nung ala yu pu ing respetu, yaku pu palagi ku sasabian, nung buri yung respetuan da kayu, respetuan ye ing kalupa yung tau. Makanyan mu naman kanaku, aku pu buri ku pu kasi respetuan da katamu. Anya yaku pu anggang anak yang malati, ne pu, ingatan ke ing kanakung pamangamanu uling potang mesugat ya ing anak a malati, maging tanda na ning kekatang kapatad. Anya sana pu, kaluguran a kapatad, itamu tatarian na kata ngan ning Dios, ing kalam na alang patugut kekatamu bibie na. Sana pu banten tala ring kekatamung sarili, uling ilang maigit a mayakit kekatamu ing nanu ya pu ing laman na ning kekatang kasalpantayanan. Kaluguran a kapatad, ila pu ring paganaka kekayu, kombensyon pu keng tutuking Domingo, at kareng pung kekatamung kaluguran a medium, atin la pung meeting mu naman or metung a tipunan keng Sabadu. Sana pu asaan ku la reng kapatad tamung medium keng PPC 5. Datang la pu ampo rening kekatamung opisyalis. Bang kanita pu atin tamung apisabi uling PPC 5 pu atin yang mag-conduct ya naman pung meeting. So, ila pu ring paganaka at welcome pu kening kekatamung kapatad. Ing oras pu atyu ne kasi, siguru pu next Sunday, we welcome da kayu pu keng kekatamung tipunan. Opu. At dakal pung salamat kekongan. Sana pu ing lugud na ning Dios yang parating matnube kekatamu. God bless you all pu. Deng pung pisaup-saup tamu ngeni, 5,463 la pu. Opu. Mumuli ku pung pasibayu kekayu. Keta pung minuna, 2016, memung ku kekayu. Pero makanyan man pu, uling mete ku ketang 2016. Ayan, sana, e na ku bisang mamung kekayu, uling palako na ku na naman. Pauli na ning Apung Ginu, mamung ku pung pasibayu kekayu, uling itakutan ku ketang 2016, mete ku e. Pero makanyan man pu, mamung ku pasibayu kekayu, pauli na ku na naman bukas, ing mikit ta sana keng 2016, ay 2020. Kayabe ko ngan pu reng kanakung pamilya. Para mikit-ikit tamu. Dakal pu salamat kekayu, e ko pu sasawa. Keng kasalpantayanan tamu, magtibe tamu. Uling kasalpantayanan tamu, matulid ya. Kekatamu, mibata tamu. Mirinang kayu rin, basta pane tamu manyad. Pota isipan yu, manyad tamu mung manyad. Mirinang kayu. E yu pu isipan ing e ko mirinan. Aldo-aldo mirinan kayu. Mangisnau tamu. Mabibie tamu, mamangan tamu. Nya aldo-aldo mirinan tamu, e ko sasawa. Dakal pu salamat. Talakad tamu pu. Low, low, low. Banal a Maestrong kekaming Ibpa, ala la pung kapupusan ding kekeng kapasalamatan keka ngening pinandit. Pablasang Ginu, ing makanyan mu ke pung parating patnubayan. Ginu, ing makanyan mu ke pung pagkaluban bie ampong sikanan. Ibpa, ala ke pung balung ablas kareti. Nune Ibpa, ing suyuan da ka't purian king kekang pangaespiritu ampon king katutuan. Ginung Dios, ngening kaurasan a iti, o ini pu ing metung a tipunan a telaga mi keng sablang mikakapatad. Bang makanyan mi pung pisabian ampong gawan iting kekang banal a kayupayan. At inaid mu kami king kekang upaya ngening kaurasan a iti, at nung makananu ding kekang banal a pangakung pengaku mu kekaming anak mu. Bang malyaring mie lang kabiasnan ampong paganaka kekaming anak mu. Ginu, tulutan mu sargu reting amanung dimdam mi ngening pinandit, a malyari sargung mitatakla karing dulang da ring kekeng pusu. Ginung Dios, e mu bukud king kekeng kaisipan, king salita, nune anggana pa king gawa, Ginung Dios, itang kekang katuliran. Ya sargung malyaring arapat na ning metung a taung talasalpantaya. Ginung Dios, maging karapat-dapat kami king kekang banal a arapan. Lalamdaman pu ring kakulangan, Ginu, karing kekeng mengalabas a aldo ampong panaun. Ginu, nung ikit mu kekami abatyawan iti, manyawad ke pung patawad keka. Ibpa, karing kekeng daratang a panaun, patnubayan mu pa ring balang metung kekami. Ginu, dinan mu ke pa pung sikanan, dinan mu ke pang sipagan, dinan mu ke pung pamagkusa karing kekeng obrang pekitangwanan keka. Maging talapakiramdam ya man pu manungkulan, talete na ning kekang upaya ing mikating keng ganap a pamagkusa, pamagtapat karing kekeng katungkulan. Ginu, tulutan mu sargung ing kekang lugud, yang parating mamale karing kekeng balang kaisipan, Ginu. Bang ing tau arapat na naman karing kalupa nang tau, na ing kekang parapat a mikakalugud kami. King metung a kaisipan, king metung a gawa ampong panandam. Ginu, tulutan mu ngening pinandit a iti. Dios ko, pasalamat kaming alang patugut keka. Pablasang king milabas ming pasalamat, Ginu, ing makanyan mu ke pung paintulutan. Gebayan mu kami karing balang penandit ing e ke rugu mibili king ablan o antimong kamarinayan. Aduan ku pa, Ginung Dios, a nung makananung ikeng sablang anak mu, king daratang mi pang panaun, a kekeng pasalamat, Ginung, pisadyan mi, antimo ing kekeng 50 banua na ning kekeng pasalamat sibul tagumpe na ning bie. A ikeng sablang anak mung mengarap, Ginu, tulutan mu sargu, Ginung Dios, wa man mabayat ya ing bubuat dapat nung dakal lang tatalan at mamuat, Ginu, maging mayan ya pung anting patpat. Ginu, ikeng sablang anak mung tinaid mu king dalan a iti, Ginu, ring kekeng balang panandam, makanyan mi la sargung aisadya kaniti. Bang, Ginung Dios, ing makanyan da kang apatulan ikeng sablang mikakapatad king aldo bukas, a pupuri kaming magpasalamat keka. Ginu, dakal pung salamat, a nung makananung deting kekeng sablang kapatad, a talete na ning kekang upaya, makanyan mu lang pigkaluban sikanan, makanyan lang mekaganap karing tungkulan da. At ding sablang kapatad kung telaga mung migsalita ngening pinandit a iti, pasalamat kami keka. A nung makananung mikatin lang panaun, anggana sargu king aldo bukas, Ginung Dios, o karing kekeng daratang pang dominos, ing makanyan ke sargung misasaglulung mikakapatad, bang gawan iting metung a tipunan king mitmung ating kapayapan, kalinisan king kaisipan. Ginu, ika pu ing mayupaya king sabla, o ini pu ing kekeng pengaring maglakbayan king aldo bukas, patnubayan me, Ginung Dios. manibat king lual ya king tabernakulong iti, makanyan mu naman sargu potang miras ya ketang karelang lugar a nung nukarin manatili ya, Ginung Dios, ing sikanan makanyan me pung ipagkalub karela. Anggana reting kekeng kapatad, a Ginung Dios, nung makananung minuli bang makiabe at makiagum king kapasalamatan mi. Ginu, keng ngan pu sambitlan deti pablasang kakilala mu, Ginu, nung nu ila reti. Ginu, aduan ku, iyatad mu ngang para-parang payapa, anggana ikaming anak mu keti. Ginung Dios, o reni ring kekeng mangalating sakayan, bendisyunan mu pu ngening pinandit a iti, milaut ke ngan king nanumang kapamakan kapamilatan na ning kekang lugud. Dios ku, reni pu ring kekeng samu keka ngening pinandit. Tanggapan mu pung mabanglung ain deti, at tanggapan mi ing kekang lima pamipala, manibat na ngeni angga man king wakas. Iya nasa pu salamat, mayap a yabak pu.